Мин бүгүн эһиэхэ хайдах собону ыһаарыахха сөбүн көрдөрүөм. Хас биирдии киһи атын-атын ньымаларынан ыһаарылыыр. Холобур, кыһыҥҥы собону миискэҕэ ууга укпакка миискэҕэ ириэрэ уурдаххына салгын амтана суох буолар. Үгүс дьон собо сиһин уҥуоҕун сиэбэт, уҥуохха хараллар. Онно мин билигин эһиэхэ биир ньыманы көрдөрүөм. Бастаан балыкпытын хатырыктыыбыт. Бу курдук балыкпытын барытын хатырыктаан бүттүбүт. Онтон билигин үөстүөх иннинэ бу курдук сиһин уҥуоҕун ыламмыт маннык чугас-чугас гына бысталыыбыт. Көнө, наһаа көнө гыммаппыт, арыы туора соҕус быһабыт. Сиһин уҥуоҕа атырдьах курдук. Ол атырдьах курдуга кини быһыллан киһи күөмэйигэр турбат буолар. Бу курдук кутуругар бүтүөр дылы барытын быһабыт. Бу манныкка быһаххыт сытыы буолуохтаах. Сиһин барытын быстыбыт, аны билигин үөспүтүгэр киирэбит. Хайаан даҕаны үөстүөхпүт иннитигэр сиһин уҥуоҕун быһан баран биирдэ үөстүүбүт. Үөстээн баран сиһин уҥуоҕун быстахха, иһинээҕи аһа барыта таххан хаалар. Балыкпытын барытын үөстээн бүттүбүт. Аны билигин бурдукпутун туһу. Собобут иһин эмиэ туустуубут. Балыкпытын бурдукка буккуйабыт, уонна хаарылыы уган кээһэбит. Балыкпыт бэлэм буолла, минньигэстик аһаа.